Pilek, ngorok, radang tenggorokan, cekreh, bohong kalau para peternak belum pernah mengalaminya, Mas. Untuk itu kalian wajib sedia Snomek ini di kandang ayam kalian, karena Snomek ini bagus, sangat efektif untuk mengatasi masalah pernafasan pada ayam seperti snot, ngorok, radang tenggorokan, cekreh, tetek bengek. Kalian bisa pakai Snomek ini, Mas. Buat kalian yang belum punya, kalian bisa beli Snomek ini di keranjang di bawah sini, Mas.